welcome back to my channel. I hope you all are doing well and staying safe. Tini norok tini video thumbnail the title no puchikana. Tini angan chela by malai roshina norok no. As a comment of kakai by you ba. Tini ya pangne ang tin time roma ya pangne. Tabo to already kaya shari hang dong ha. Ang tini to bazar ongkana hin tong do. Hati rokhina mari rokisha ida paima naigira hin tong. Ang tini malai roma ya pana kana malai rona mane o video ong nai do hai pana. Norok nai toni o ani video na payasak. Ang tabok te sharsa ka manak tuting nai ha. Fresh engai ang tak thui ba sama sido. Ang fresh engai ong cover rogo te video kai pisinai. Tabo mani rong nai pai billing khaini line basai tongo to borok bangma ang mani pai ko video khaimali ya doi tongma bagai tabo bazaro sok paila ha ayang mani pai tama pai gan no funong nai tabo wak bahanai tongo boni pori kwai phatui pai tongo ro ang tak lek chomani o sok pai ja ang tang no sok paila hang to pai ti no phung nai mui ching do tok ba hamai gudok chanai hin tu phemani ororogo jira rok kala jira tongo ja jira tongo tuma sangma shorsh mani ang sarung liya hoiro busle te phati rok kowai rok orok moso tongo belati moso bilato tomato tongo oro tok baha tongo te beetroot kaini party phaijak oro wok baha mosteng bai tok baha mosteng roti bai tei phaimani tabok tabai la ha ang teman-teman tu pegang nong sinai bag to nung tong kana or bising mang sama da zak ba aman bagi bag wah ang bangal pasti ka bang tigilin bagi chocolate mai phaimani mani phung mai za thiro la ha hey nai mo no de viewers to mai mu jogo an chala lai thok te den bagai ang sáng to lẹ mai no kasi amai bu Home deh? Nadi. Uzun sa nadi. sebot bro hand glass juga ibu lihat apa aman bagi kita di kana wai kancang nai sang ani muda tinta set tongo beige color kaisa white color kaisa black color kaisa itu kriha last but not the least massage nita ani sweatshirt machine phaila ba dam kom bayang nai thujak la ham no ti phemani ang chung phung nai tabo ang nong leo khaja kisha ani chala bai malai ani chala katal bai nong no phung nai hello hendrika de ko an chala katal ben thain tabo ayang sebara la ba yang ba phung ko ba yang ti gari salai me yang ko mo te skuri lai thang yang oke bezong nai tabelai yang yang aman ta agi to bisa tumani 10 i da ko nungura tunggu orono hawono dua tumenda boro tawno si apa to na hawono ko tiya ko ton tiga
Kolkat khaisen Sir. kol se phai dong angke jeng teman bagi ongkhor lai hamale jeng bar nai le nei or nok to kahama kaisa haiba tule thujak oro gate hinge tin ni do kol khaima si mari receive se khaya angke tabo alka jaga phaijak or bar nai bani angke norok je tabo ang ani chala hi samani bono soba hi jongai tongnai asuk chala nai thongma asuk kufur kelei ke soba bung tongkha biang ning tongkha rong pan norok jongai tongnai angke omo angke ani mare je norok no ang ani kaisa video phono ki norok norok bono belai ke chaja khan mare no bono te norok video khaidi bobai khaidi hi norok kabangma comment rok khaila ha ke bobo kaisa tabo job khai tongma ba time ro mai ani bagai bobai video si khaimali angke tabo je ani yar ani chlani samani mai ni basaita bobo chakri no khai tongma ba bokheno parawon tong do amba sadigi angke जों मालाय माने मालाय मायांgi tongkha इंके Tini इंके bo phaijak mare songbara senai bara nainani phaimani इंके mare call khai hordo kisa bara nailegra di nini yar bai hinai ka aman bagai जों ongkhor laiman ta bara nainai hinai ang video snam ka ri rohorano আচ্ছা দেখে আও আর কি এটা কি মিটারের কিছু ইস্যু আছে না কি তা আলাদা ব্যাপার নেই এটা এমনি সমস্যা তো মিটার হয় ওইদিকে কি মানে কেবল নি না এসিএস এর আচ্ছা এবিকে বলে কেবল ro toilet flat kaisa mo khachang oro tang nai nei hall kaisa इंके de tomaro kum saunai nei ra hambai yar sari ko malai fishran da thanga tao ke yar nang no hoi paila ha ang alka jaga thanga nang hi samung nang hi ang ka phai paila ha ke ang tabo kaisa bai ni dukano sok paijak norok bor phairi rok pai phema o tama tong rang tang norok phunung nai ang tabo road cross khai tongo urote dukano asokoi tongnai bokha ani yong ke oro Tripura sa mukmuhi oro tonggolal bahaduro ekdom kacharo kalai o je pukri tonge de bon kacharon kalai o ke oro tama hone chini blouse rong yam hai rong ni ri shuro jar rong ma o ke winter ri rong bo kisa kisa ongkhala ha ke bonero dogan kacham phana kholo jagi tongman bagi khulok jagi an bagi je dogan malik bai bo to chakri khayo ke time ro mai ani bagi dogan ro kahang khaimai ya hangke ba agi borok tongnai maya khopro mo tamai sane manrok ti khlai jagi ta bego mang ping khaija kho hapan norok tomarok nang phai sung phai ma o nang hangge borok tong hangge rok nai asuk or ro display khaija rok kri kho karon borok baskang ro glass rok thepa nai kho pu inge baini oro rignai rok ma o inge gunda rok tongo ga megla rok te kabang ma tongo mani ro আমাকে গুন্ডা lai thok hun le Komoro kira phal mo কম্বল 딱 방자는 말나 하면 Malu testes kasable ai lang mana 아니 많이 순간 스클럽나 수수물 그는 거 한 문제야 같다 맞아 Bela 싫어 진짜 nangka poros makanya sih kan sung pun wani hai de bo harus hai de kan nangka poros makanya na nang pa mai masuk man poros nang ya 안 싸싸만 무슨 거 아이폰 거 aku zero bo hai naya ko pun hai pun ada ko ma 아니 거 무자 그 수만 이거도 수만 이거 그런 거 bono sunggu itu mah ho kawan ya 좋다 aku sih hai kan bisa 안 그리 그러면 그냥 하고 나
Tabok hingke ang no sok pai ha hingke ang tak mai mi sungani nai tongo horni bagoi ye moso huli tongo ang sungpro rogo to asuk video khaina rokjakliya haibano ang mobile ha hingke tak video khainai den no phunungnai ang toma sungka hingke ole an mui moi pele ha phantok bai a sungang o ano thokjago do haibano chawani kosto ongjag hi ang asuk chajakya hingke tini hingke toi phaimani bono sungla ha phaisilo ongjag tang omno sheri rok sungla hingke haibano asuk koli rok phunungmalia ka hangke kepek pebinai kagisi jongbaila ha hingke tini ani video ba sang sinai ani channel jodi ketal phai tongmani hingke ani channel please ke subscribe khairi di hingke belai ke hambai joto paya sangnai tongnai rokno